rivuke, hasibabu ngarisina ndrongoo zindji, haona be ntsi ngiyo na mihima mindji, mihima ikao nge milindao, nge ilindao raye re gouvernement, waishinde waikingiye e maesha bora yahe mwana mkomori yarohe nsongeni, hasibabu kapvatsi mndru udjuwa ya ukaya, kapvatsi mndru ulo na she shitswa shahahe pvo tsi wo dju, utsohelewa ya ukaya nge tsahao, nge pasao ye Komori iwonihe hapvidja nge dingohi, ni wa Komori, ngwao ndrongoo zindji warilindao, hauna be walindao ye gouvernement yinu, hasibabu, kwa ukweli, ye maesha ngayo ha udziro, maesha ikao karina udjuwa uyamba heli lo uka ngayo ha udziro bahi, hapvo haina mndru bahi, kausa hwelewa uka ze ndrongoo zinu ngizo ndziro, yapvo nge pasao pvaho udjifanyile taratibu za ukaya ushinde ukingile. Sha kutsulazimu wambe pvanu bahi, pvanu bahi, ye maesha ngayo madziro, mndru yapvulilie. Kezi ndrongoo ngizo ndziro, sha ndro zizingara, wandru wende hata waziwaswilisha, opvo zambili wao. Mwana Manzela, hiya mfikiri, mandeli urizambao, barnamaji ya ribakisha pvanu ndo ukaya muhe daula ngudjo dja renge, yatowe hutuba yahe. Ngarifikiri uka ngedjo hutuba djo shinda irenge kiasi ya dakika 45 honda ilera, wali honde ezinyi tabuhithi razifanya. Baada yapvo karifanye hutuba iyo, sisi ORTC ngaritupara na mabandzi dhwamana wa sirikali, wadje wairundumwe, waipvenue, waeleze wa Komori, harumwa baadhwi za madeka wa Komori wontsi, wanatsoze sawa, baada ngeri djerinike, wananyasi wadjuka pvadju ze antenne. Sha amfikira apvaha, enamna ze ndrongoo ziliyo, mhuu wahe daula esa waswili harumwa le jumba la makali, esa ngupvumo, baada yapvo ngulindwa yaparwa yandjiye harumwa eshiwa harumwa ila rambao fuko au mba sha makali kao, uhadisi iho, ujadiliana ze fikira za kihao, leo wa ngondro wa uyapvo, ngwamlindao, wadje washiye ye hutuba yahe izo yafanya, nizo tsukiri, nizo wafikiri wadja zifanye ye mahedjao. Nyi ndo ikao ngamridungao télé na harumwa radio, ngarimshukuriyaoni, na mbaki, mtsirohe, ili mdje mdunge ezo kahambishiha, mdje mke mazahidi wanyi, mtsidjwambilwa na ndrongoo djina. Amade heli ka orwanisani wangalizi watukufu wandzani wahe televizio ya twaifa, harumwa dakika ntsashi pvanu, ngarilindao mdjio wahe ye mhuu wahe daula, harumwa le fuko ikao ngalidjoka henda, ngudjoka henda na hutubiya le twaifa, hama de heli ka orwanisani ya ukaya, inu tsi mbeya za hitswani, hasibabu shinde sharia ushindzi shahe ntsi nde shimruhusu, wakati unu ngarionao Rais Azali Assoumani ngondo na hutsaha lepvo, mahala nikao ngudjoka henda hutubiya le twaifa, wakati unu ngarionao madhwamana wahe protocole, wasa wandiso undjia ho fukoni, yapvo ngara hule na kume, yapvo shenda katsi hule na kume, kaya ye madhwamana wahe protocole, waroha ho harumwa le fuko la mahadisi, baina yahawo ne mhuu wahe daula, yapvo yeye nde wa mwiso walazimu yarohe ho fukoni iho, yandjie harumwa le fuko ikao wa Komori wamlindao, yahwenda yahutubiye, yawahutubiliye, yawonese, yajimlisa ze hazi zaho mwaha 2024, hazi ikao waka djisendrihe kabisa harumwa yentsi, kapvatsi mndru utsodjuwa ya ukaya mwaha 2024, tsasi ngaridjuwa ya ukaya makafa mendji mahususi yahusu ubadilio wahe hawa, udanganya ye ankiba yahe yentsi, ngaridjuwa ya ukaya maha mindji, haona be yentsi ikana fikira na pula maendeleo ikao ikaulindiwa yendelee usoni hakuu, ama ngaridjuwa ukaya wo ulimengu ngwendao mbio, apvasa inu, no ukotsenda mbio he mindru sha ze mbawa za kiteknoloji. Inde mana, romba wo Mngu ya ukaya, unifu wahe ye hutuba yahe mhuu wahe daula, ama wandru wahisi kabisa ya ukaya Rais Azali no wananya, ukweli waofanya ndo ikao wandza waonese ya ukaya yentsi ngwadjuwao yapvo ikao ngiyo na ngwandzao tsena waiheze dju. Apvo nge, wangalizi wandzani wahe ye ORTC, wakati unu, mwana maliho mara mwambani ro ya ukaya ngaritso lindia Rais Azali yandjie harumwa le fuko la mahadisi. Apvo pvaha ze antenne ngarizinikao hunu Palais du Peuple harumwa ze habari namna za ladhimu, na mrenge, na mdunge ezidjiriyo harumwa ele eshumba shinu. Wassalamu alaikum. Hama de heli ikao, mwisa ya ukaya wakati unu ngarilindao ye mhuu wahe daula. Ngarilindao ye mhuu wahe daula undjia harumwa le fuko la mahadisi. Dakika ntsashi, dakika ntsashi ngaritsosubutu rimwambiyeni hasibabu wandru wahe ye protocole. Wandru wahe protocole wasa wawaswili. Yapvo ikaya wandru wahe protocole wasa waroha harumwa le fuko la mahadisi. Ngaruonao ze himbawa za hifadhwi mbali na mbali zihimi harumwa inu rambao ye couloir, inu mbali ya ye mhuu wahe daula hata ridjero wa Paris, harumwa le fuko linu, ngaruombao na utumaini hosoni mwa Ghafur Rahman ukaya ritimizi mwaha wa 2024 wa kheri, Mngu aridjaanliye baanda ya mezi mili miraru pvanu ngaridjoka henda na undjia harumwa mwezi wa Ramadhani, Mngu aridjaanliye ye madhwamana wahe yentsi, neze fikira walo nizo, neze biswara walo nizo za utsaha yentsi basauhe, washinde wakingiye, watimizi ye miadi yaho no wanantsi. Sibabu inu amana, na apvo amana, mwana mali lihoma, iyo ngedjo uzisiwa maudu tsa kiyama. Apvo ngami na yakini ukaya, he biswara yahe mhuu wahe daula, he biswara yaho wandru ikao ndo wamzingiza, ngami na yakini ya ukaya, ngwadjo fanya heni za ufanya, yakaya risaronisiwa no ulimengu, ya ukaya ridjo shinda, yekaya ritsanganyiha maasa hasontsi pia. Hasibabu hotsoshinda riwaswili mwana 3,3% ya économie harumwa haunambe yahe, wo mhe dju wahe ntsi, harumwa croissance, taux de croissance, yapvo ala hakika ukweli, wapvulwa ngayo zindji. Na rirentsi udjwamba ukaya izo ndrabo hasibabu, si hamisando ukaya wandru wakaufanya zisabu zinu, wao tsi wandru ikao watawa shioni, wao wandru wakantsi shioni, wawaswili, haufanya habari za husu calcul, hata wawaswili pvanu. Apvo nge, ibakisha dakika ntsashi, ha ulindia ye mhuu wahe ye daula. Afikiri zala hii huzamba ndrongoo ukaya, pvanu ntsi yoko, yoketso henda usoni, osi, ntsu mbili, ntsu ndraru. Ho muundo ntsi inu urenga wakati mwindji. Ama, Komori hatru inu eshi pvuzisao tsi mapesa, wala tsi utajiri, eshi upvuzisao uaminifu na hwandzo ntsi, na urenga dhwamana namna za ladhimu. Haizo, amfikiri, Komori, kaidungwe ze faliki za ladhimu, zisiwa zinu zitso ndziani, iladhimu pvanu wakati mshashi ye Komori ike sawa neze ntsi ikao zisaziwa no le djuwa. Akaya, sharimankia inu martaba. Martaba ikao mazoea razoea hunu masiwani ikao, yoka fanana neze ntsi zindrwadji. Haizo, ikaya ze ndrongoo izo, ondro zibadili mbapvi, amfikiri entsi hatru, yo tsi ntsi ikao, yo ndziro ho wenda usoni. Na Mkomori, sharambuo kaya Mkomori, ye hama ndo wasaya, Mkomori udjuwa sawa no wasaya, Mkomori hasomo sawa no wasaya, Mkomori ye handza, ama, shirma. Okay. Haizo, rais wa daula hesa hasandjia hunu VIP, ani mfuko ikao le hantsi wala ho wandru watukufu. Baada ya pvo tsale yapvo, ngudjo roha yapvo, waswili hunu harumwa ndo shiparo hémicycle, mana ikao ndi hwadjuka udja tekeleze hutuba yahe, na ibarnamaji ya leo, nde hutuba yahe rais bahi, kapvatsi wandru wendji wadjuka urongoa yapvo, ikatsi nde rais wa daula. Haizo, rika uzamba ndo ukaya Mkomori, sharimankia, tsi mapesa, sharimankia, hwandza yentsi, uaminifu. Riwono zadjiri, wana hatru hesa la kantsi zo wafanyao, zale zidjo shinda zifanyishihe hunu Komori, ikari wafikiana, riaminiana, rirenge ze ndrongoo ha mihono mili, e Komori ngedjo basauha, na ringedjo dunga e hutuba yahe mhuu wa daula tsi hale yapvo. Oh, marahaba bwana Malihoma, madili kao uzonisa harumwa muda mshashi pvanu. Ngami na yakini ukaya ye mhuu wahe daula ngulindiwa yandjie harumwa le fuko la mahadisi. Ngulindiwa yandjie harumwa le fuko la mahadisi. Yapvo wakati unu ye miwango yontsi, ye miwango yontsi yende na, ngedjo henda na ubalwa ha ustehi. Ha ustehi. Ustehi. Rika ngarde nje. Ye sharia. Ah, sharia karidjatimiza. Sasa, wakati unu haulindia omdjio wa Rais Azali Assoumani harumwa le daho. Na hunu wakati unu ngaronao rais wahe daula hasa ngwendo nao tsaha le fuko. Hasa ngwendo nao ndjia harumwa le fuko la mahadisi. Ikao ngudjo kahenda na hutubia na ihadungana ho dingoni mwahe ngaronao député Bako ikao ndo ulona ye wakala, hau nambe nde ulo una ye ze dhwamana mhuu wahe daula hasa handjia harumwa le fuko ngaronao wandru wontsi pia wasa wadjuha, ngundjio naye hasa handjia harenge she hamba hanu ikao ndo ladhimu ya kentsi. Hadungana na député Bako ikao weyi nde ulona ze dhwamana ha muda zahe mhuu wahe le jumba la mawakala la Hamraba. Apvo nge wakati unu mwana Malihoma, eza ribakia pvasa inu, ndo ukaya rilindie ye hutuba yahe mhuu wahe daula. Marahaba, marahaba Zalahi, apvo nyi wandru mridungao, apvo apvaha, ezamu ngizo na e rais wa daula, ngundo ridjo mdunga pvaha, ngari mumbaoni mbaki mwishiliye hutuba iyo, ngaridjo uka si nanyi, baada ya hutuba idjo hisa, ili haudungana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف من الخوف والجوع ونقص من الأنفس ونقص من الأموال والأنفس ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Excellence, Monsieur le Président de l'Union des Comores, Monsieur Azali Assoumani, au nom de la représentation nationale, je vous remercie et vous félicite d'être venu accomplir cette obligation constitutionnelle. Dans cette optique, en vertu de l'article 65 de la Constitution de l'Union des Comores, en date du 30 juillet 2018, j'ai l'honneur de vous inviter à prendre la parole pour prononcer votre discours. Excellence, je vous en prie. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Honorable Maître Bako, assurant l'intérim du très honorable Moustadran, en congé, même s'il est avec nous. Monsieur le Grand Mufti, Excellence, Madame la Première Dame de l'Union des Comores, Madame Ambari Darwesh Azali, Mesdames et Messieurs les gouverneurs des îles, Monsieur le Président de la Cour suprême, honorables députés et membres du bureau de l'Assemblée, Mesdames et Messieurs les représentants du corps diplomatique et des organisations internationales accréditées dans notre pays, mes chers compatriotes comoriennes et comoriens de l'intérieur, de la diaspora, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Comme chaque année et conformément à l'article 65 de notre Constitution, l'honneur m'échoit de m'adresser à vous, et c'est donc avec un très grand plaisir que je me présente devant vous cet après-midi. Cette année, cet exercice se tient malheureusement dans un contexte particulièrement difficile, marqué, comme vous le savez tous, par le passage du cyclone Chido dans notre pays, en particulier dans l'île sœur de Mayotte, où il a été particulièrement dévastateur et meurtrier. Ainsi, mes pensées émues vont à l'endroit des familles et des proches des disparus, à celles et ceux qui ont été blessés ou affectés, ainsi qu'à la nation comorienne tout entière. La violence de ce cyclone m'a amené à décréter une semaine de deuil afin que nous puissions prier tous ensemble et rendre hommage aux nombreuses victimes de ce cyclone. Je joins alors mes prières aux vôtres, chers compatriotes, pour qu'Allah le Tout-Puissant accorde sa miséricorde à celles et ceux qui nous ont quittés et une prompte guérison aux blessés. Je prie aussi et surtout pour la résilience de nos frères et sœurs de Maoré, tout en saluant la solidarité extraordinaire manifestée par nombre de nos compatriotes de l'archipel, de la diaspora, qui rassemble la société civile et le secteur privé en ces moments d'affliction et d'épreuve. Le moment n'est pas aux polémiques, comme s'y livrent certains qui veulent se servir de cette tragédie nationale à des fins inavouables. Permettez-moi de saisir cette triste occasion pour rappeler à quel point les destins des quatre îles de notre archipel sont liés, d'où l'impérieuse nécessité de trouver rapidement, à travers la poursuite du dialogue, une solution définitive et conforme au droit international aux différends qui nous opposent à notre pays ami la France sur la question de l'île comorienne de Mayotte dans l'intérêt de nos deux pays. Honorable assistance, mesdames et messieurs, même si nos cœurs sont durement éprouvés par cette terrible catastrophe, la tradition voudrait que je vous formule à cette occasion mes vœux de nouvel an pour la prochaine année 2025. Et c'est ainsi que je voudrais souhaiter à tous nos compatriotes de l'intérieur du pays et ceux de la diaspora une très bonne et heureuse année 2025. Qu'Allah accorde à l'ensemble du peuple comorien bonne santé, bonheur et réussite, et à notre cher pays plus de progrès, de prospérité dans la paix, la sécurité et la stabilité. À nos amis ambassadeurs et représentants des pays frères et des organisations internationales, ainsi qu'aux différents partenaires de l'Union Comores, je leur souhaite bonne et heureuse année, pleine de réussite dans leur mission, et leur réitère notre reconnaissance pour leur accompagnement constant dans tous nos dossiers. Honorable assistance, mesdames et messieurs, sans prétention aucune, permettez-moi de souligner de nombreux progrès enregistrés dans notre pays en cette année 2024 dans le cadre de la réalisation du plan Comores émergent, bien que nous ayons encore un long chemin à parcourir pour répondre pleinement aux aspirations légitimes de notre peuple. Animés par l'ambition de faire de l'éducation un secteur clé propice à l'insertion socio-professionnelle de nos jeunes, nous avons réussi à améliorer la gouvernance de l'Université des Comores, renforcer des programmes de recherche, de formation technique et professionnelle, développer des infrastructures de l'université et acquérir de nouveaux équipements performants. Des actions sont programmées, notamment la tenue prochaine des Assises nationales de l'éducation, pour, entre autres, améliorer la qualité de l'enseignement, augmenter le taux de réussite aux examens nationaux pour un meilleur avenir des générations présentes et futures de notre pays. S'agissant de la santé, l'épidémie de choléra a été maîtrisée sur l'ensemble du territoire et des mesures ont été prises pour prévenir l'apparition ou la propagation de la variole simienne appelée mpox dans notre pays, notamment par le renforcement du contrôle des flux de passagers en provenance de l'étranger. Permettez-moi de rendre un hommage mérité à nouveau aux cadres, au personnel de santé à qui je vous demande d'applaudir, pour leur engagement constant et qui, comme ils l'ont fait pendant la période du Covid-19, se sont investis pour protéger la santé des Comoriennes et des Comoriens. Les efforts se poursuivent pour permettre à la population de bénéficier de soins de santé de qualité par l'inauguration prochaine du centre hospitalier Hôtel Marouf, Hôpital El Marouf, après la réhabilitation et la mise en œuvre des hôpitaux de Bambao Anjoua et de Mwali et son équipement. Et très prochainement, Inch'Allah, la mise en place de l'assurance maladie généralisée. Toujours dans le cadre du développement social, le gouvernement a multiplié les investissements dans le domaine du sport, d'autant plus que notre pays aura l'honneur d'abriter les Jeux des îles de l'océan Indien l'année 2027. Le lancement des travaux pour la construction du village olympique en annexe au stade omnisports de Maluzini, qui doit abriter ces Jeux, aura lieu en cette nouvelle année 2025 et sera suivi par la construction de beaucoup d'autres infrastructures. Nous devons réussir la tenue de ces Jeux, qui seront sans nul doute une histoire pour notre pays, mais aussi un moment de ferveur et de communion après l'engouement causé par la qualification des Cœlacanthes et les espoirs légitimes de les voir réussir leur parcours à la CAN 2025. Mesdames et messieurs, honorable assistance, dans notre engagement constant pour plus de progrès et de développement, la promotion du genre a toujours occupé une place de choix. C'est ainsi que des concertations ont eu lieu en mars-avril dernier pour sensibiliser l'ensemble des secteurs sur les questions clés liées aux violences basées sur le genre qui constituent un vrai fléau dans le monde et malheureusement aussi dans notre pays. Le respect des droits de l'homme est profondément ancré dans notre culture. Et notre devoir est de le consolider et de doter nos institutions de tous les moyens nécessaires qui leur permettent de remplir leur mission et permettre à notre pays d'éviter les régressions et les dérives, de renforcer et adapter son cadre juridique et de progresser dans son classement au niveau régional et mondial. Mes chers compatriotes, mesdames et messieurs, le gouvernement a toujours œuvré dans le sens de la consolidation de la dynamique de croissance amorcée dans le pays depuis bientôt une décennie. L'un des indicateurs de cette croissance est la régularité des paiements de salaires des fonctionnaires, avec aucun mois d'arriéré initié depuis 2016 et renforcé cette année 2024, avec comme conséquence l'augmentation de la consommation et bien sûr de la croissance économique du pays. Il faut souligner qu'en dépit des événements exogènes survenus cette année, et plus particulièrement le passage de la tempête tropicale Hidaya et l'épidémie de choléra, l'activité économique de notre pays s'est améliorée avec un taux de croissance projeté à 3,3%, en hausse par rapport à l'année dernière, 2023, où l'on avait enregistré une croissance de 3,1%. Nous appelons alors tous les acteurs économiques nationaux et nos partenaires à privilégier une économie résiliente qui pourra répondre aux attentes d'un pays insulaire particulièrement vulnérable, car exposé à des aléas climatiques tels que les cyclones, les séismes, la levée de la mer et les éruptions volcaniques. Ensemble, nous devons intégrer l'adaptation au changement climatique, l'économie bleue, les énergies vertes et la gestion durable des déchets, ainsi que les facteurs de vulnérabilité de notre pays dans nos stratégies futures, afin de réussir dans la réalisation de nos objectifs de développement et de croissance. C'est dans cette optique que lors du sommet Afrique-Corée du Sud, ce pays ami a accepté, après un entretien que j'ai eu avec eux, de nous accompagner en matière de gestion de déchets. Et plus de l'appui du programme des Nations Unies au développement et du programme des Nations Unies pour l'environnement, que je remercie pour leurs annonces de mars 2024. Toujours dans le cadre de la croissance économique, le gouvernement a entrepris, à travers la Banque mondiale, avec la Banque centrale, les différentes initiatives visant à favoriser un meilleur accès de la population et du secteur privé à de nouveaux services bancaires. Il s'agit précisément de la modernisation du système national de paiement, de la création d'une société de garantie comorienne qui va faciliter l'accès au crédit des jeunes porteurs de projets productifs du PCE et la facilité de garantie importation destinée aux opérateurs économiques et du crédit-bail au secteur privé en faveur des équipements de production. Par ailleurs, le gouvernement a libéralisé l'importation du riz ordinaire en vue de lutter plus efficacement contre les pénuries de ces denrées de première nécessité, tout en favorisant la concurrence positive et les activités de notre secteur privé. Je reste convaincu que cette marche vers la consolidation de notre économie va atteindre ses objectifs avec notre adhésion à l'OMC qui a eu lieu durant cette année 2024, grâce notamment aux différentes réformes menées par le gouvernement. Je saisis alors cette opportunité pour saluer à nouveau l'apport considérable de notre diaspora dans cette dynamique de croissance, engagée notamment à travers le transfert d'argent et les divers projets d'investissement qu'ils réalisent dans notre pays commun, en particulier par les jeunes de la diaspora. Leurs actions salutaires aident à améliorer les conditions de vie de notre population, notamment en cette conjoncture faite de vie chère, et elles continueront à bénéficier de mon soutien et du soutien du gouvernement et bien sûr du soutien de vous tous. Mes chers compatriotes, honorable assistance, mesdames et messieurs, nous ne pouvons pas parler de croissance économique sans évoquer les actions menées pour promouvoir les secteurs porteurs de notre pays. Et permettez-moi alors de souligner que l'année 2024 a été marquée par différentes initiatives prises par le gouvernement en faveur du secteur productif et de la pêche et l'agriculture. Il s'agit notamment de la construction et de la réhabilitation des pistes rurales, de la fourniture d'équipements agricoles, de la signature de contrats de subvention avec l'Union de la Chambre industrielle et de l'économie, et les trois chambres consulaires pour renforcer les capacités d'appui au développement de la commercialisation des produits nationaux. Et c'est ainsi qu'en matière de gouvernance, des contrats ont été signés pour l'acquisition d'équipements en faveur de la Direction générale des ressources halieutiques afin de faciliter la mise en œuvre de leurs activités. Le cadre juridique sur les spécificités techniques de la pêche a été amélioré et des initiatives ont été mises en œuvre pour appuyer, structurer, former les membres de ces coopératives et renforcer la protection de l'environnement dans les trois îles. En la matière, notre objectif est l'autosuffisance alimentaire aux Comores à travers des investissements stratégiques et la participation active de tous les acteurs concernés et surtout par nos jeunes. Et dans ce secteur, 3500 nouveaux emplois ont été créés en 2024 par les entreprises, avec les subventions de l'État à travers des appels à projets. Ceci vient consolider les résultats enregistrés les années précédentes en matière d'entrepreneuriat et de création d'emplois. En effet, de 2016 à 2024, 16 000 entreprises ont été créées, suivant le nombre d'entreprises enregistrées au registre de commerce. 22 000 emplois ont été créés durant la même période, selon les données de l'Agence nationale pour la promotion des investissements. Dans le secteur du tourisme, le gouvernement continue d'assurer le suivi effectif de la construction des hôtels ainsi que la signature de contrats de bail pour augmenter la capacité d'accueil hôtelier dans les trois îles. Un contrat de concession a été signé avec une grande société des Émirats arabes unis en vue de la gestion, l'exploitation et le développement de notre aéroport international et de l'hôtel Le Golden Tulip. Un autre contrat signé avec un groupe chinois va permettre d'investir dans le secteur touristique et hôtelier sur le site de la Corniche à Moroni et Anjouan. Mesdames et Messieurs, Excellences, honorable assistance, Comme nous le savons, aucun investissement ne peut prospérer sans une politique énergétique durable et fiable. C'est la raison pour laquelle nous ne ménageons aucun effort pour faire de la régularité de l'énergie un objectif à atteindre dans le très court terme, non seulement pour mettre fin aux désagréments causés à la population, mais aussi pour soutenir davantage les investissements dans les secteurs privé et public, y compris le secteur informel. Ainsi, des investissements ont été réalisés et vont se poursuivre dans le renouvellement des équipements avec un accent particulier sur le développement des énergies renouvelables. Nous sommes en effet engagés depuis 2020 dans la vulgarisation de l'énergie photovoltaïque, comme ce fut le cas avec les parcs solaires de Pomoni à Anjouan, de Ndrondroni à Mwali, de Fumbuni à Ngazidja, et il y a quelques jours, celui de Mitsamihuli, et très prochainement, Washili Dimani, Inch'Allah. La révision des groupes électrogènes existants est en cours pour maintenir notre capacité de production d'énergie thermique que nous voulons mixer avec ces énergies renouvelables. Et dans la même lignée, des efforts considérables sont menés pour faciliter l'accès de la population à l'eau potable, dont le taux qui est passé de 15 à 33 %, avec comme objectif un taux de 62 % en 2027, Inch'Allah. Honorable assistance, l'année 2024 a été une année de grands défis, avec la poursuite des investissements dans le secteur clé du PCE, notamment la construction des infrastructures sociales, économiques, routières, portuaires et aéroportuaires dans les trois îles que nous comptons inaugurer en 2025. Je pense en particulier au centre hospitalier El Maarouf, qui sera une référence en termes de soins de qualité et qui va permettre de réduire considérablement les évacuations à terre qui coûtent extrêmement cher à nos compatriotes et qui constituent un manque à gagner pour le pays. Mais on verra aussi le démarrage du projet du corridor maritime financé par la BAD à hauteur de 100 millions de dollars et qui va désenclaver le pays sur le plan maritime et le doter d'une zone franche économique. Les progrès macroéconomiques obtenus ces dernières années ont valu à notre pays un classement des pays les moins avancés au rang de la tranche supérieure des pays à revenu intermédiaire par la Banque mondiale. Alors que le produit intérieur brut par tête d'habitant est passé de 13 300 dollars en 2015 à 1800 dollars en 2023, les estimations le prévoient à plus de 2000 dollars en 2024, soit une augmentation de 53 % en 9 ans, avec une moyenne de 5 % par an. En outre, nos relations avec les institutions de Bretton Woods continuent de se consolider avec, entre autres, la poursuite des réformes économiques dans le cadre du programme avec le FMI. Nous venons en effet de valider la troisième revue. Un décaissement de la quatrième tranche a eu lieu ces dernières semaines. Avec les actions conjuguées du gouvernement, du secteur privé et du secteur bancaire, nous allons enregistrer une baisse de l'inflation en 2025 et relancer ainsi le pouvoir d'achat de notre population. Et je voudrais saluer ici la qualité de notre partenariat avec le secteur privé. Et je salue ici le président de la Chambre de commerce. Levez-vous, monsieur Chamou. Vous êtes le président de la Chambre, pas le président de l'Union des Comores, hein, qui s'est renforcé ces dernières années avec un dialogue public-privé productif, comme celui qui s'est tenu le 12 décembre dernier à l'occasion du Forum 2024 du dialogue public-privé. Excellences, Mesdames et Messieurs, la paix, la sécurité, la stabilité restent des éléments incontournables au progrès et sont par conséquent au cœur de nos préoccupations. C'est dans ce sens que le renforcement des effectifs a été effectué au niveau de l'AND et des forces de police pour consolider la prévention et la lutte contre les délits et les crimes. Et pour plus d'efficacité, des formations continues sont dispensées et des moyens adéquats, roulants et équipements ont été mis à leur disposition. Mes chers compatriotes, en cette veille de l'année 2025, force nous est de constater que le monde entier continue de subir les conséquences fâcheuses des crimes multiformes, aussi bien pour nos économies que pour la paix et la stabilité. Que ce soit au Liban, aujourd'hui, ou en Palestine occupée depuis plus de 70 ans, la paix, la sécurité collective et la stabilité sont fortement menacées du fait des guerres et des confrontations. Nous condamnons avec vigueur, alors à nouveau, la guerre menée par Israël dans les territoires palestiniens, mais aussi au Liban, en Syrie, ainsi que les déplacements forcés des populations à Gaza et en Cisjordanie, tout en appelant à la création d'un État palestinien vivant côte à côte avec Israël, la seule solution pérenne à ce long conflit. En outre, 2022 à ce jour, l'ensemble des pays du monde subissent les conséquences négatives de la guerre en Ukraine. Nous condamnons également la poursuite de cette guerre dévastatrice et nous appelons aussi à la fin de cette guerre dont les conséquences négatives ont, en plus des souffrances humaines, entraîné l'augmentation des prix des produits importés, une forte inflation dans tous les pays, y compris le nôtre, et exacerbé la cherté de la vie. Sur le continent, nous entendons continuer à apporter notre contribution pour mettre fin au conflit qui ensanglante l'Afrique et sème le deuil et l'instabilité au Soudan, en Libye et à l'est de la RDC Congo. Honorable assistance, mesdames et messieurs, dans notre marche vers le progrès et la prospérité, nous pouvons nous féliciter de la qualité de notre diplomatie. Notre pays a en effet eu l'honneur, en 2023, pour la première fois de son histoire, de présider l'Union africaine, qui, modestement parlant, grâce à cette présidence, on a obtenu l'intégration de notre organisation continentale au sein des pays du G20 dans le cadre de cette présidence. Nous avons aussi accueilli des événements importants dans notre pays, notamment la rencontre sur l'économie bleue et la consultation sur la masculinité positive. Nous avons en outre fait un plaidoyer convaincant en faveur de l'accélération de la mise en place de la ZLECAf et de la réforme de l'architecture financière mondiale ainsi que des investissements verts. Notre pays a été admis à l'Organisation mondiale du commerce en cette année 2024. Aujourd'hui, j'entends poursuivre ces efforts et les consolider par une diplomatie économique qui servira de levier de croissance pour notre pays, notamment dans le cadre de la ZLECAf ou de la Commission de l'océan Indien, dont notre pays pourrait assurer la présidence durant l'année prochaine 2025. Mes chers compatriotes, nous sommes les artisans du développement socio-économique de notre pays et de bien-être de notre population. Le début de l'année 2025 sera marqué dans notre pays par la campagne électorale pour les élections législatives et communales prévues pour les mois de janvier et février prochains. Nous aurons à choisir ceux qui vont gérer nos communes et légiférer sur notre devenir. C'est une nouvelle occasion qui nous est donnée de faire les choix appropriés et de consolider la démocratie et l'état de droit qui, depuis plus de deux décennies, ont permis d'instaurer dans notre pays des alternances politiques pacifiques. Au niveau du gouvernement, des dispositions sont prises pour que cette campagne électorale se déroule dans la paix, la sécurité et la sérénité et contribue à l'ancrage de la démocratie et de l'état de droit dans notre cher pays. Je salue d'ailleurs l'accompagnement précieux de nos partenaires bi et multilatéraux dans le bon déroulement de ces scrutins. Je reste confiant que leur appui, associé au sens des responsabilités des institutions et des structures chargées des élections, nous permettra cette fois encore de réussir ce processus électoral et prouver, si besoin est, la maturité politique du peuple comorien. J'appelle ainsi les Comoriennes et les Comoriens à bien accueillir tous les candidats, à les écouter et faire leur choix librement, tout en privilégiant le débat démocratique et en refusant les querelles et les polémiques inutiles. Mes chers compatriotes, honorable assistance, comme j'en ai toujours eu l'initiative de conviction, personne d'autre ne viendra développer notre pays à notre place. Nous devons le faire nous-mêmes. Et rassurez-vous, car unis, nous réussirons à le faire. J'y ai toujours cru, hier, aujourd'hui et demain, et je crois tout aussi fermement qu'on peut y arriver. Et comme a dit mon frère Barack Obama, yes, we can. Vive l'Union des Comores dans la paix, la sécurité et le développement. Vive la coopération internationale. Bonne et heureuse année 2025. Je vous remercie. Watukufu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndukaradhi ntsike mdile, basi kwa haku wau. Sheleka ngapvo wandru walona madjilisi, wandzo warohe, watsidjo tambia. Apvo handani hama nde zambwa pvanu, e sharia shinika wadjibu ya uka ndje hunu, harumwa ye le daho djitukufu linu, nidje nirongoze ye Komori, ye daula ya Komori, niwambiye zadjiri unu mwaha, niwambiye zo randzo dje zifanye mwahani. Pvenge leo inu tsika hudja ndje, e wadjibu iyo niheze ufungwanyi. Pvenge apvo hamara saya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngudjaliya hundani habari kamwe pvendze, rihundre kheri zindji. Nishukuriye e madéputé wahatru, e hazi nkuu waifanyao. Eka ndo i ulona o raisi wa muda, au kade raisi aka pvanu, yamba ngondo congé, narudi hadja pvanu, sisha kamba hindrini. Na nyi madéputé pia, ngamumpesheni marahaba, e hazi nkuu nyikufu mwifanyao. Mwatsunga radungana hata entsi ilwa harumwa amani, rishandanao, sha si ushinda ridjuwa ezi ritsanganyao, ridungu izo rendelea. Nge apvo marahaba mendji, apvo si wa Komori, pvale eka ngapvo zazidi, wandru razana ngo pia wandru wadungu zila. Pvenge mdjuwe zazidi, harumwa upepvo wa pewu wa siha, unambwao cyclone kizungu, uparwa ushindo, tsudjuwa pourquoi waka uparwa ushindo. Wadja mona zedjiri pia, harumwa entsi, harumwa masiwa yo mane. Eka hunu Ngazidja, alhamdulillah. Tsudjuwa ka pvanu pvaha tournante, eka mwono za rihundra harumwa ye Kenneth. Sha alhamdulillah rivuku, Mwali na Ndzuwani. Ze ndrongoo zidjiri za miri ya pvuha na nyumba. Sha usetifu udjuwa harumwa wananyasi wa Maore. Epvo nge, ngasi pvwadzima ndasi nao, mbono ukaya ripvantsi deuil, tanga la mwezi wa na mfumo kamili, e djumwa yapvira ila riswaliyo wafu, wenge awo ngarambiwa wananyasi wa Maore ka ze roho ngizo pvwadzima. Si wadzima, wamba ukaya, wakati udziro, ndo mdru akono wananya wa kweli, no wandzani wa kweli. Wenge eza mhundrani, eza rihundra en 2019, mridjo amba habari, wenge iyo wadjibu yahatru kadi mdjo amba habari. Wenge apvo, ika karidja shinda rafanya ndrongoo he mihono, sha namuamini ka ze roho ngizo pvwadzima. Ngaridjo usana. Ngaridjo usana, ngaridjo shinda rifanye, rizifanye, Mwenyezi Mungu adjaanliye mhundrane no maesha hanyu, Mwenyezi Mungu arehemu, Mwenyezi Mungu awarenga, nyi wa mwakoza mhundre uno no kamwe pvendze, halafu wataabiha heza djiri, harumwa ze nyumba na izo pia, Mwenyezi Mungu adjaanliye mshinde mretrouve ne namna hanyu ya ushinda mwendelee. Yapvo mwone zadjiri, zila zidjiri, zinu za Maore zila. Halafu mwono ngapvo wandru, ha usikitifu, wakandza zingaresho bahashila wariti harumwa mvurano. Latsuka tovurana hata. Eka pvadjiri tanga, pvadjiri nungwa mada zila, zila zo tsanganya wandru. Wengu wandru wakandza wafanye mvurano wakati ula, wala ntsudjuwa ngwatsaho hindrini, izo ndrabo kwatsandza Maore. Wenge ngwandzo Maore wadjunda wasedi. Sha djo kantsu wandru fanya mvurano wa hauda sinasi. Wenge upande wo narike makini, ngamzambo ngamziredjei, ka Owafarantsa ngasi ndasi nawo inu maha 50 pvwadzima, wakati udja ritsanganyihe, rihundre shawiri yaho mvurano unu, namna pvoko ena shawiri djo hundra pvo kidjo uka faida yahe masiwa hatru ne Farantsa. Wenge upande uwo ngamzambo, ngaridjo zamba, nena za ufanya ngaridjo ufanya, uka rifanye hata rihundre shawiri, harumwa mvurano unu. Mungu ahipvendza, karitsina ze nvuu za uwana dja Zelensky no wasaya. She za hatru ndo ka rifanye na za ufanya, haini Mkomori yadjuwe ka e Maore ila yo Komori, nge lazimu iredjei. Na tsi zamba, kantsi wakati wa vurana. Sha ndo ka haini wakati wadjo uka tabu harumwa isiwa idzima, ezisiwa zo zine zo tsuhundre tabu iyo. Wenge lazimu rike pvwadzima, wenge Owafarantsa na mrisaidi pvwadzima, hauka pvaha she isiwa ihu sha tsanu ngisho Farantsa. Wenge apvo kopvo pvira, lazima ritsanganyihe, rihundre ndzia upvira, eze faida zatru sontsi pia. Yapvo, omwaha udjao, harumwa ntsu ndraru, ntsu nne, wayambwao 2025, maha 2025. Yapvo mzingaro, esha bahashimi. Usheni mwaha mwema. Nyi Wakomori mlo pvanu no lo pvondze. Unono na baraka na neema ka Mungu apvendze. Yentsi ike harumwa undro, ike harumwa amani, ike harumwa mwishilano pvwadzima, he faida yahatru sontsi pia ka Mwenyezi Mungu apvendze. Mzingaro wa bahashimi, nibushire mwaha mwema, wananyasi, maambassadeur waheze ntsi nyandzani. Hawe makongomani walo pvanu ndawo nasi warisaidiyao, nabushire mwaha mwema wa kheri ka Mungu apvendze. Wanike unono ndawo neze ntsi zahawo neze famille, riwapveshele marahaba he namna warihimilia, harumwa emihima hatru sontsi pia hata dje riwaswili pvanu, wenge ndo wakati nge lazimu riwapveshele marahaba. Mzingaro sha bahashimi, riombe dua. Ze tabu zidjiriwo harumwa edunia kamili. Hususwan harumwa ze ntsi nyandzani zahatru, harumwa ze nkodo zidjiriwo wandru wadjuwanao. Mwenyezi Mungu adjaanlie mwaha unu, uke ndo mwaha, uka ngaridjo ka hundre amani ka Mungu apvendze, ze nkodo izo ziziye, wandru wabaki ho undro, wahe dunia kamili, na sontsi pia djendelee, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Kwezi watukufu, ala rikana mrambo wa pulamu leo. Radja 2016, nahamba wakati nakauvotewa. Ridja 2018, rindjia harumwa uchaguzi wa référendum. 2019, ridja harumwa voti. Mntsungu wa mniko aminifu uwo. Sha rende Paris, rende rikantsi rihadisi, edunia kamili wakubali warisaidie. Sha ha usikitifu, covid hadja invité. Hadja ha plombe, karitsina ndrongoo rashinda rifanya. Randzi 2019 hata 2020, sha 2022 rikantsi ritria ndrongoo ndziani. Wenge narombe Mungu, Mwenyezi Mungu adjaanlie rishinde zitrie ndziani. Sho pvande uwo epula mwendeleo inu, ya ukaya pvanu hata 2030, apvo tsi ndo ukaya ukauheze ntsi ho mbinguni, tsi ndeheli iyo. Ritsidjihadaye. Ngwahipvendza, lazima rifanye. Sha emuhimu ndo uka rihentsi nguzo, owana wadjo udja pvanu, wadjaone ndzia lazima wadunge ho undro wahe ntsi ka Mwenyezi Mungu apvendze. Kapvatsi muhadaye ni kapvatsi ntsi yafanyiwa harumwa maha 10, hau maha 20, hau maha 100. Haini ntsi itsoha na wakati ifanyiwao. Ye muhimu ndiyo, yo nadjo handza kwezi watukufu wa Komori. Ndo ukaya pvwake ndrongoo za daula, ka haini mndru djo tsungulwa hadja pvanu, yambe zinu ndjema ngamfanyo, zinu mbi ntsufanya. Sha tsi djabe ka mtsu zitowa pvendze we ba zifanywa nika, tsi ndeheli. Entsi inu lazima iwaha unu wandru wontsi pia, wenge yapvo, wazee wahatru wanu, warengo uhuru Mngu na warehemu wa watsanga. Wanu namu Mwenyezi Mungu ahetse, namu hata hale husnul khatima. Wafanya eza hawo, pvatsu lazima rifanye. Tsi zamba djuza mziredjei. Mngu ahendza, hapvaha ngasina wajibu ndziro. Haka nga wakati pvoko pasha farasi, wedunga meli. Yapvo kwadja djoshindo fanya ndrongo hama ndasi apvaha, mndru aruha upvanu hende Shini haredjei siku iyo. He Marikani haredjei siku iyo. Nganye mndru yambwa réseaux sociaux, yambwa digital, yambwa connexion. Ola mndru pvoko apvaha hadja nguri wa, ani, nguri harinka wadjibu, nguri obligé, izo wandru wahatru wazee wafanya harumwa maha 10, rizifanye maha 2. Izo wafanya harumwa maha 20, rizifanye maha 4. Izo wafanya harumwa maha 50, rizifanye maha 5, haka apvaha, o wakati wanu wendao haraka. Ba nge apvo karina udjo henda sawa no wandru wala, lazima rende haraka. Sha hwenda haraka, mndru angalia le gari apashiyao, mndru adjuwa ka djo shinda lende nge mndru apashi yende. Epvo ngo upande uwo, ritrandziani, pvwa mwendeleo nyindji, mzidjuwa ntsi pia, eka ndo harumwa msomo, eka ndo harumwa unono, eka ndo harumwa maendeleo, ngaso ndziani. Ngaso ndziani. Ngaromba Mungu kaya, ngaso ndzia ndjema. Hauka ri hana ma contrôleur. Wandru wadungo urangalia izo rifanyao. Mbao Banque Mondiale na FMI. Leo inu, eka wandzo ripare mba hindru pvahanu, ba ike ntsi fulani, kwana ukiri warinke eka kwadja hundra ye ruhusa yaho wandru wawo waili. Wawo wandru waili pvoko, ni mapvo, nge ne dunia ndzima, ne dunia pia watsanganya hapvo, ba nge wadja apvaha inu, wo ndo watoze amri, sha, ngwao pvanu ngwarumbisao. Mwenyezi Mungu yawajaza kheri. Ngwarumbisao, rifanye zenu wo namna djo shinda rifanye haraka, zendelee. Wenge wadja warambia ukaya, entsi yahatru ngaso ndzia ndjema. Apvo ndo ka wakauri encourager. Waritowa harumwa ze ntsi zambwao PMA, pays moins avancé za ntsini, riheziwa harumwa ze pays à revenu intermédiaire, ani za hari. Na we za hari izo ziha namna mbili, ngapvo tranche inférieure, si riheziwa harumwa tranche supérieure. Wenge apvo wo fahari wahanyu bo Wakomori. Haka emana rawasuli apvo, ndapvo mwakiri ratsanganyiha, rarantsi mivurano itsona mana, ratsanganyiha rifanyao eza he ntsi hatru ntsi pia. Haini ndrongo rizifanyao pvahanu. Wana hanyu ndo wazifanyao, walo biro. Wandru walo harumwa ye mindji ndze, wabulaze ndrongo wazifanyao. Enge waziaka zidjo fanyiha, ba nge pvanu haini mndru harenge funvu, neke pare, neke nyumba, neke lekoli, neke lapita. Sha eka nge wahawe apvo nye mndru harenge funvu, ngapvo harenga funvu yatwamba hindru, ngapvo yatowe fatiha, ngapvo yamba ka, mashallah, mashallah, ba nge wo fahari wa risontsi pia, Mwenyezi Mungu nadjaanlie ritsirejei dingoni, sha rirohe apvo rende harumwa ze ntsi zilo usoni kambwa pvendze. Ngapvo ntsi, pvoko wanadamu washashe hanasi, kwadjatimizi vijana, ayi, au dhwimba ntere hanasi, basi apvaha rizambao, o ndo warende hauka nde ntsi matajiri wahe Afrika. Nange katsamba izo mba uko mayamba ka, yes we can, ye ntsi yo hamba Seychelles, 80 000 habitants, ye surface kayidjatimizi 1000 kilomètres carrés, basi yo nde puissance nkuu ilo harumwa Afrika pvahayi. Emana ritsi wasuli hindri. Hadjo wasuli kamwe pvendze. Wenge upande uwo, zazi ndza ndziani. E hazi nkuu mwidjuwao. Nde yahe, e malipvo, alhamdulillah. Wandru walipvwa ni mwezi. Paruka msirini pvala mze wahangu hanamba uka pvanu. Eka ulipvi wandru ye salaire, pvala ila tsi hawo. Ngwatsongo ukomeya, sha kwatsongo fanya udje. Sha ila hatru, hende halipve commerçant, hata si wazee ngwafanya ze khairati, waripara wafanya dua, warinka mba hindru. Mange pvale salaire, pvala ye ulipvwa ngutso toucher, pvala zungwa ba toucher, ngutso komeya ba. Sha ngwarongoa hunika ndrwadji, basi ila kayeliwa haini mwezi, ngapvo mndru ambao consommation, wanu wendao shindoni. Eka mndru wendo shindoni, apvo ngapvo mndru ambao croissance. Mange ila ndrongo nkuu, na pvwa mziredjei tsena. E mapesa yala tsi yahe le gashi, yala nyi nde mtoao nyi Wakomori. Harumwa ze ntsuzi za lazimu zitowe. Mngu adjaanlia, randzi 2016, wana hanyu waswarifu e mali yawo. Ngwaiswarifu heli ya lazimu nde mana karitsindi, haini mwezi apvahanu ngwalipvwao. Mwadjeleka mwanjenga uyapvo, utsilipva wandru le 36 apva inu, be 31 ngedjao, ngwandzo walipvwa le 26 au le 27. Wenge, narishukuriye, haka iyo itsongo ngapvo consommation. Haya, ngapvo taabu yambwao pvoko na mke makini. E maesha ngao madziro. Amwambioni, kana mwamse Facebook na réseaux sociaux, eze ntsi majirani hatru ngwao dje. Eze ntsi za Farantsa, neze ntsi nkuu ngwao dje. Zaka za hundra sitsi. Laba ladjiri harumwa e dunia kamili. Heze nkodo ziwa na uzinu. Hau heza djiri uka leo inu wandru waka ulima, wandru kadha ka kwatsufanya. Andi pvanu ye chômage rilo nayo, karitsina monopole. Ngapvo ntsi zindji watsofanya hazi. Meke madama apvaha entsi ngiyo mdji mdzima, kapvatsi mndru djitoswa heshe. Haina mndru nge lazimu afanye hazi ndani mwananya, basi apvo haina taabu yadjiri mahala, ngetsongo udjira ze ntsi piya hususwan. Eka ntsi hama ndasi ntiti, pvoko ha usikitifu, emba hindru rilawo, harumwa mafungu djana, basi ngaritsaho emengo mfukare ile pvondze idje. Ebe leo inu, kamba kezi ndru ziheya namshukuriye Mungu. Enge kazitsi. Apvo emana zaheya ndapvo ziliyo. Enge kazitsi. Namshukuriye Mungu pvo ziliyo ba eka ziheya. Ngazidjo siheya eka Mungu apvendze, eka Mungu adjala ze nkodo izo ziya, sha hususwan. Eka mkiri rambiyo wana wafanye hazi. Hale, basi ula ntsohole, iyo ido ka luxe. Sha mndru akaula shahula shilimwa hunu. Hapvaha irenda hade kinyume, kwa mndru ushinda hulu furiapa, hau hahulu mhogo mbapvi hanu. Apvo ndo kandru kwatsulima. Apvo ndjiya, ngwafanya ule dima ilo, basi wakati iyo, ila ntsohole ritsaho pvondze ngedjo upvunguza, rilesha hatru wakati ula. Kaina pvwaka kilo ya ntsohole ngiyo riali 200. Hundru kale wo mhogo na mbatse ngizo rahisi ne ntsohole, ngodjo lo mhogo ne mbatse. Sha kuna hule ntsohole. Aridjo waswili kama pveze pvako upande uwo. Rifanya hazi zindji, harumwa le dima. Mwenyezi Mungu adjaaliya, na mashababi wendji wakubali wandjiya harumwa le dima. Ngwafanyo hazi iyo, ngariwasaidiyao, na utsaho wananyasi wasaidiye. Mwenyezi Mungu adjaaliye leo inu. Emba hindru ikaye, kadjabidi uditsina isihe eka Mungu apvendze. Sha usi hali iyo, ndizo ridjo fanya sisi, ndizo ridjo shinda, eka Mungu adjaaliya ze nkodo zilo pvondze zilawa, apvo ngiya. Sha narishukuriye Mungu. Nashukuriye Mungu eka ndo shindoni. Hangwa kaya, indra 200. Basi. Hamba ilifanya bainda zaho. Zisiswa, zisiswa Radio Comores ngazisiswa mshindoni. Lelwa ko hama. Sha iyo leo, hale sisi karumwa shindoni, ndiramba kaindro vingi ora likume. Bo mzangu. Ngandzo rishilani ba ukana baraka udjo twaringa. Wakati ula yeye ula uhuzo, nde akausisa, pvatsina kahumtsaha. Hapvaha inu, hata katsandza huishiliye ngohula ukutsuhula. Yeye, bei yakaza leo ngohundre ntswa mbili hakaza bei nyindrwadji. Entswa raru hakaza bei nyindrwadji. Isha tsunga hindru. Wandru ngwahulao. Apvo iyo neema. Yaka emba hindru ngiyo. Nemba hindru iyo, yapvo ndezi hazi mfanyao. Harumwa sirikali, na wananyasi wahe diaspora mngodja za kheri. Hauka leo inu watsongo, ula mnamna warisaidiyao, watsongo uka leo inu, alhamdulillah, karitsi harumwa ndzaya. Nonge apvo sisi, ye wadjibu yahatru handani pvahanu ka ezindru zikaye. Hata djana tsi ndo tsamba mkata dipi ambo kayitsi bo ministre de l'économie mbese engano kayitsi. Ezindru nazikaye. Eka Mungu adjaaliya ezindru ngizo. Yapvo wandru wadjo shinda hule. E utsudjo hudo hula kudjo wane mwananya. Ana tanda ridjo fanya taratibu leo inu. Rile esha hatru. Inu ambao autosuffisance. Wakati yo sha pvondze, ngazidjo uta sha, ngazidjo utosha eza hatru. Mange ngaso ndziani, eka ndo upande wa lidima, eka ndo upande wa hulozi. Yapvo ntsi inu kwezi watukufu. Ngasina neema ndraru. Muhimu halisi. Nde neema yahe ledima, ne neema yaho ulozi. Inde ntsi pvoko, Mnyezi Mungu waye nde uko utriya yeye, uko arosé ntsi inu. Ani hunu kodo na mndru ama, wandru washasula uko arosé. She mvua wiyo nde tsongo arosé. Iyo neema itso harumwa ntsi zindji. Ngasina neema heze mfi, upande wo ritandziani taratibu za usaidia wananyasi walozi, ye hazi iyo itsikeze ya umbungufu, sha mndru adjifahari ka nge mlozi. Haka iyo hale mndru tsatsaya. Ngamdjuo midji, sha tsina huivumbua, wako ulowa, kwadja subutu amba ulowa. Bari ula mndru uka wa mlozi. Waka pvatsi hata mba ibo pande nde kinyume. Yade mba hindru pvoko, tsi sharti itsindzwa nge mndru yale. Eka hufu ngotsudjwa hula emfi. Ila de mba hindru pvoko, ngapvo wandru tsao pvoko huila ndrondrondro, ntsu wavumbua, pvala emana wailao, ndo ka ila nge traumvu harumwa ezingo. Haka wo Mnyezi Mungu hadjaaliya ka ezingo zao zikena nvuu hanasi, haka ngwafanyo hazi nyindji hanasi. Mke, shila shahula shema, ma scientifique warambia, ka leo nyama, nkuhu, kadha, ngapvo débat sho pande wa Afrika pvatsi débat. Pvoko pande wo waziri mlo pvanu, ngamwambeni ka rilatsa wakati, hoka rishinde ricapitaliser ze mfi zahatru, wakati wa udja ka pvaha rishinde ricapitaliser, Mngu hadjaaliya tsena pvaha rishindi, rihundru mashababi wendji, wandjiye harumwa upande wa ulela ze nkuu, namna pvoko leo ridjuwe. Ka wakati muhimu hama ndapvaha, wahe mashuhuli, pvoko leo inu, e demande ngiyo nyindji, ye offre ike sur place. Sha mndru atsike obligé, yende yahule pvondze, yadje yafanye mashuhuli yahe, ngaridjo wasulika Mngu apvendze. E faida ya raru lo ni hindri, nde matembezi, no ba tourisme. Mndru mdje ukaya, e ma milliardaires walo pvondze, e mapesa hawo ndrongoo mbili. Mba hindru mndru yale na pvapvanu mndru alale. Basi, kapvatsi za sa tsena. Hata mtsu amini kabla urithishwa na hawo, mbesa hata ukorithisha. Yapvo kaudjo kamba mahala fulani. E mahala yao mahala mema, ngapvo amani, ngapvo salama. Mahala yao yo udjisa, ngapvo loteli ngwadjo udja hunu. Warinike mapesa hawo. Na pvo kwana ubala mapesa harumwa kesi, sha kwadjo wabala harumwa telefoni. Eka hadja harumwa pvala hata ihisa kudjo udanyeze ya sa tsena. Mange sisi nda ladhimu leo inu. Hayina za ufanya, zifanywao, ka leo izo loteli zifanywao. Ra encourage wandru haraka wazifanye. Sha sisi tsena amani yahe ntsi ikaye. Hauka e loteli iyo, yapvo iyo wandru ngwadjo udja pvo walale, ngwadjo wandru wale. Kana ula frite yala pvondze, sha eka leo rinka shahula shahatru ngulo kudjo djibiwa. Yarohe ila art ne culture yahatru yaione. Harumwa ze loteli izo, ripare wala wandru harumwa ze ngoma wadje wareme, waone ze ngoma zila basi, ila ngedjo shinda ifavoriser ndrongoo zindji halisi halisi. Mange upande wo ngaso ndziani, na mtsodo twa zifatiha. Mwenyezi Mungu adjaanlie riwaswili, harumwa masiwa pia, ze projet za ndziani, ngaromba Mungu 2025 pvanu, aritsamie loteli zindji, zasa zidunge, hata uho no senu kangwa benze, jeshi le riwaswili. Upande wo tsena, lazima madena hamba, ka wandru wa loteli ngwatsaho hindri, ngwandru ngwatsahao, sha izo pia, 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 ngapvo mndru wabwa ndzia. Eka ngwandzo wende loteli mndru pvira ndziani. Eka ngwandzo wende msirini ngopviro ndziani. Eka ngwandzo wende likoli ngopviro ndziani. Eka ngwandzo wende lapitali lazima pviro ndziani. Lazima ze ndrongoo izo zikaye. Epvo nge ngarizitao ndziani, mziwono, alhamdulillah, harumwa masiwa yontsi pia, ngarifanya uzindzia, tsi nde ze ndzia bahi, si ntsi ya zisiwa, ya ukale wenu hula Mwali wenda Ndzuwani, lazima udungwe meli hau avion. Wange hata upande wo tsena uka rilekeze ze port, rilekeze ze aéroport, no rishinde ila uka rido zunguliana pvwa seketabu, ishinde ike nyangu. Rihundru kompanyi zindji, wadjuka djafanya zizo, hama nde mzidjuwao, risazi hazi ya Mwali zandisa, rihundru wandru wadjuka udja tsena réhabiliter ya Moroni, ne ya Ndzuwani tsena, ngwadja lapva hayinu ya Mwali yo ngedjo udja ndziani, e banque inambwao BAD, warifinance mapesa mendji ya ufanya ze hazi izo, ngaridjo shinda riwaswili, eza baki ndizo, ndo uka ritowe fatiha, Mwenyezi Mungu ashinde ariwaswilishe. Yapvo, tsina udja utimizi, nari djamba ze ndrongoo zahe sport, hauka hama nde mzidjuwao, e sport, alhamdulillah, ndrongoo nkuu halisi. Kamtsumbe ndahamba, kana msomo wana ufanya unaje, utsunga, na upasha ze farasi, ude sport yako katoa haoyi. Apvaha mlungu ono, kamngwapvendza mashababi wanu, na wakati ridjo wati harumwa sport, basi ula udala nka mwindji ngodjo pvunguza. Baiki hausikitifu ngwaona harumwa ze terrain, sha ngadjo résolve problème iyo. Sha leo kangwafanya sport, ila namna utsanganyo wandru, wandru wake pvwadzima. Ngamwona we Cœlacanthes. Basi wananyasi wa Maore, walo harumwa Cœlacanthes, eke Cœlacanthes wahundru, iho ufanya fête hana hunu. Yo nde unisa uka ila namna ushinda ritsanganye. Munga inu ndrongoo nkuu halisi ke sport inu. Baki lazima ritre ndziani. Ile mashababi watru wadjuwa ukaya, harumwa ndrongoo za ufanya, wasidjele wadjarumilwa, wende wadofanya ze ndrongoo za sulazimu. Yapvo kama nde sport sha ngawe nambwa entrepreneur. Ya tsena, hauka lazima leo inu kamba wafanya sport, hawasili mahala fulani, kana ushindo fanya sport, sha pvo déjà shitswa shahe shilekeleya, kashitswa sha urenda nayi. Yabaki apvo yahundre mbazi yafanye, namna pvo kweka hazi na hata sa fukare au sa nane, sa shida roha, ngono angalie mndru mshe no wana, sha ko mndru dja muhadaye, ende ndafanya ndrongoo itso ndizo. Wenge upande uwo, ngaridjo kahundre bahati, ya ukaya zinu ntsabuho, za Océan Indien 2027, 2027, ngaridjo kauzingara, iyo ndrongoo nkuu yahe tarehi ntsi inu. Wenge lazima mzangu radzaba, hayina mndru yabale le funvu lahe. Wandru wao kawadja wafanya zi watsidjitwe sha wadjifahari. Apvo si nde she isiwa sha mwiso, wandru pia wafanya pvatsi ndasi. Yapvo ngasina wadjibu karifanye ndro hanao. Seychelles wafanya, Maurice wafanya, La Réunion wafanya, rifanya mwaha djana bushe na mwaha juzi. Si nde rabaki. Ngapvo ngapvasina devoir ya ukaya, lazima rifanye sawa nao, hau rifanye ndro hanao. Sha karina udja ufanya mwisoni, rifanye nayi hanu handisa. Na mi ngamlapviyo ni kakadjo shinda rizifanye ngwapvendze. Donc, rihantsi, mndru amba monsieur je, ntsudjuwa kange pvanu, ngawe pva monsieur je. Edju handwa huone. Monsieur je. Djoka u préparer meze hazi izo, rifanye Mwenyezi Mungu adjaaliye shinde riwaswili. Haka ngamwona we zadjiri, harumwa wananyasi wa Rome Cœlacanthes, o ufahari wa nkentsi yahatru, 2024 wakalifiyelwa, 2025 wakalifiyelwa, na riwatole fatiha, eka wende iho wabalemba hindru wadje kamngwapvendze. Watsiredjeyi bure. Bangele we inu, ye coïncidence iyo, yahele we inu excellence ya Cœlacanthes. 2024, 2025, ne zedje 2027, ngilazimu hayina mndru yakena dzitso harumwa ye hadisi iyo. Sha, ngamwamini karidjo waswili kamngwapvendze. Kwezi watukufu, leo rika pvanu za shindo. Ni shindo ladja hindri ni, ula hadja mndru amba climat. Mndru amba climat yamenyeha, yamenyiwa ni wandru matajiri, wakandza tajirihe, ngapvo ntsiku eka mndru hende, basi mndru fikiri kabala ngapvanyo mvua, na baraka ndatsi mvua. Maingu yasiha, ila dambwa pollution. Basi maingu yasiha yala, wowo ngwakaza o masque ya mfila la corona, na bala tsi corona, sha idja sisi tsi, bokora hanga ridja usuli yapvo, ngarisubisa uze conséquences izo. Zili za mwaona harumwa ze cyclone, harumwa ze inondation, harumwa ile bahari ihe yawo. Leo hata ngasi harumwa zone boko ngamonao, e cyclone usirambilwa, randzi 52, hata ngarishilao 84, nge yadjiri juzi 2019, ne ya leo, apvo ngasi harumwa ntsi boko ngiyo harumwa, ani, ngiyo harumwa taabu. Sha, Mwenyezi Mungu adjaruzise mahala ridzo rende, hapveha wandru iho yakandza wapvehe. Na Mwenyezi Mungu ye udjuwa. Apvo hadjuwa ka ngaridjo ushinda rihenshi nde mana ripveha. Bange apvo ka ngaridjafanya, ولا تلوموني ولوموا أنفسكم. Bange upande wo wandja programme ya hazi, ya ukaya leo nifanye shawiri leo ne eza ufanya, hata wandru washinde leo, walimite mbapvi ze dégâts izo, bange apvo ngamtsahoni, ndatsa ndziani, samba zilitwa ndziani, la dwamba un Comorien un arbre, itwa ndziani, rishinde riwaswili, no rishinde ri affronter. Hauka leo ye maendeleo ridjo kandza riyafanye piya. Sha eka zadjiri Espagne mwaona juzi, ye inondation yadjiri ila. Vous imaginez ntsi hama nda zenge zo ndo djiri. Zidjiri Bushini, zidjiri Tanzanie, zidjiri na Nairobi. Yapvo lazima ridjitayarishe. Rombe ze dua, Mngu adjaaliye tsidje, kangidja udjemba. Sha leo inu ridjiprépare, namna ko leo inu, ri affronter, hani zidjo djiri. Zilihundru juzi inu zasodjiri. Waihida hadja. Zisodjiri Hambu na Mtsudje. Ya wapva hariso mka, e nyumba nkatsa raiwa hayapvulwa, apvo kango iwaho, tsi wahe ya nkatsa. Haka kutsudjoka ekudjo redjei tsena ukana uredjei. Izo nde ze hazi ya lazima ndo ratsindziani, yadjo waswilishe kamngwapvendze, yapvo watukufu. Ngamshukuriyoni, inamna mada zapvo mwarishiliani, zo rahamba sontsi piya. Msidjuwa ukana ndo harumwa voti. Voti ndrongo kuu, haka inde khiyari rafanya. Ngapvo ntsi, wahantsi ufaume. Sisi rifanya khiyari ya demokrasi, ya ukaya leo inu, ye maraya watsunguwe, ye rais, watsunguwe gouverneur, watsunguwe député, watsunguwe maire. Ha usikitifu, tsi nda sibahi, eze kaudjira mahala tsoka tabu, wandru wawana hata, ze ndrongo zo riziwono hunu ha usikitifu. Wengandzo ze ndrongo zo zikaze mbapvi hanu apva hayi. Ridjoka ngaridjo ratsunguwa wandru, sisi Mngu adjaaliya ngaridjulanao, yapvo mwa Komori, leo inu, mndru atsunguwe mndru udjo fayi, ye ntsi, udjo fayi she isiwa, udjo fayi le bavu, udjo fayi ye commune. Si razalwa djana, basi kawono chef de village, mndru usake, we mndru hindri. Ndo angalia wala tsi tajiri, wala tsi famille nkuu. Sha wala ndo wandru wa mdji watsanganyiha, waonoka e mndru woyi, eka ngapvo hazi ya mdji, e ura ntse zahe, hafanye za mdji. Wamnike dhwamana. Hata ngapvo ko unikiwa wa haro renga. Kana mze watru Mtsudje hadungwa rengo ushefu hata haro urenga. Ka ena urenga pvo tsina ndo hondze, tsina fanya, ame hazi nufanya. Basi, leo nuka nura tsengwa burjula nao. Ya mna wake wararu, na wake wa maru ndaru, na wake mengo miraru. Sha pvo ngaridjuwa udjirifai. She muhimu na zipvira harumwa amani na usalama. Ha usikitifu ngapvo wandru woko, inu tartibu ya ukaya leo inu wadjo watra umane, mtsikiri. Pvanu wakati mndru hadalo, wakati mndru djihadaya. Upande uwo, ngaridjo djihadaya, sha karina uhadalo, ngaridjulanao. Weke kadja hamba, mndru kahara ishiya, sha mndru haro renda. Ishiya sha utsifanye. Sha zipvira amani na usalama, ena udjo kantsi yapvo hakantsi, he faida he ntsi. Baiko wangu wa mvoti na tsumvoti sheka kantsi, ngena e dhwamana he wandru wontsi piya afanye. Eka zipviri ndro, wala wananyasi, bilatéral, multilatéral, waruda usina siku wadjo udjibiwa, warisaidie shinde riwaswili. Na izo pia nde amani yahe ntsi. Nde amani yahe ntsi. Nde amani yahe ntsi kwezi watukufu. Ngapvo ntsi za kiislamu hama ndasi. Ngapvo ntsi za Afrika hama ndasi. Mndru ngutsaho mwana hahe katsudjuwa nge ndahupvi, katsudjuwa mndru mshe nge ndahupvi, katsudjuwa mwananya nge ndahupvi. O maislamu ma Afrika hama ndasi. Mwenyezi Mungu narihafadhwi. Zala ndo kartwe Fatiha. Mwenyezi Mungu yawahafadhwi. Sha narifanye hata ze ndrongoo izo zisijiri hunu. Izo nazirisome. Tsina hamba zidjiri Palestine, inu mahame ngo mfukara kamili, watsungu hanga mezi. Hawe zidjiri Urusi, hawe zidjiri mahala fulani. Sha naritwangalie zidjiri harumwa ntsi majirani wahatru, kaa, ritsindje upande wu. Kamwe nawe génocide idjiriwo. Idjiriwo Palestine. Inu mahame ngo mfukare, watsongo hulwawa. Watso mndru wambo ndrongoo. Menge leo inu haraka leo ridjidafisi isi. Na apvo wakomori wamba ukaya mziya mndro ye huziya raha we djasiha. Sha eka urantsi usihi, apvo kudjo fanya zidega. Na apvo mndro wo ndiyo nde malezi, tsi zamba pvanu ridjo fanya assise éducation, nde malezi na wana wadjo ulelwa, wambilwa wafanye, halafu wo ngwadjale wasome, ngwadjo enda université wasome, wadjuwe zo lazimu wafanye, zo kana faida ye ntsi, nizo watsu lazimu wafanye. Sha ngamombo Mungu kaza ze voti zinu, zipvire ha undro, rishinde rizifanye, zi harumwa entsi yahatru. Ngwadjale utukufu entsi inu wahundra, 2023, rahundra présidence Union Africaine, pvanu entsi ya Komori, mdjuwa uka djulihana ha Bob Denard, idja Mwenyezi Mungu hamrenge, yatsika amba hafu sha pvala kadjafa, ngamwenda zahe haye tsi juzi, Mungu narihafadhwi, tsi djola mwananya, tsi djola mwanahe. Halafu idja idjulwa he Cœlacanthes, mashallah, sha idjulwa barakane présidence Union Africaine. Wenge ula ufahari, ila neema rankwa Mwenyezi Mungu lazima rike djifahari, itsi lawe. Rirantsi Union Africaine sha entsi apvaha idjulihana. Haini mndru asuka udje Komori ngudjuwo udjo kandza dje hunu. Basi apvo nadjiprépare, ba ngamombo Mungu, uka rihundre Union Africaine sha maudu eka mwapvendze nyi wana hatru, ngamdjo hundre ONU, mhundre OMC zo pia mzihundre, ngaridjo shinda riwaswili eka mwapvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Messieurs, ainsi prend fin la cérémonie. Je vous remercie. Niko. Naam, marahaba mendji, rende na udunga ye hutuba yaho mwiso wa mwaha yakautekelezwa ni rais wahe jamhuri Azali Assoumani, iho baraza la mawakala, nasi ngariwonao le tengwe lisa mwanama Hussam, samahani, habari lahiki mwananyasi Hussam, ili ridje pvadzima, rishinde ritabaruku na utsatsaua ye hutuba yafanyiwa ni rais wahe jamhuri. Uko ngaronao eze image zipvirao, le tengwe lisa landiso djuha, uka ye hutuba isitekelezwa. Ama mwanama Hussam, ridungu pvadzima ye hutuba rais hafe, harenge shobaha shinu, hapvehe omhono wa tanga wahahe harumwa shisiwa wananya sha Maore, holiho nde shido ya warema iho, ikao wanadamu wendji wafu, ne ze mwamala zahao pia zende. Na nukta zindji zindji, ama ndo unono, ndo msomo, hazipvirilia. Eba kitsandzi habari, ngodjo ndjeza hindri. Ngamfikiri hamba ye hutuba yahe mhuu wahe daula, inu yo wajibu ifanyishihe harumwa wo mwaha, ikaya wo, yo uparwa ni rais wahe le jumba la mawakala, shisiwa sha Maore. Sha wajau, ha amri ya kidaula, ye djumwa rakaniyo, wandru waswalia ze maiti za fariki. Ye rais wahe daula harumwa ze hadisi za Maore zinu izo, hapvirilia ye namna ikao ye daula ya Komori wahimila le suala linu, hauka ye daula ya Komori hantsi ikao makhsusu ya ufikiri na upvirilia ye namna ukana wo wandru washinde wasaidie wa Komori walo Maore, watsike harumwa taabu ikayao, ngapvo baadhwi ya misaada yahisa yahenda ho Maore, ngapvo zilo ndziani za uka zishinde zende, ngapvo wajau za ndzia za upviriwa ne daula. Sha ye daula ya Komori uyo, harumwa ye hutuba ila ngiyo na fasiri zindji ya ukana, leo ye Komori, wabuwa ye mihango ya ukana, owana wa Komori walo Maore, wadjuwa waenshi harumwa masiwa ya Komori ngwadjina, ili wake harumwa amani. Nafikiri hama yo nde nukta mwando, ye mhuu wahe daula, na hoka wajau ye rais wahe daula yaitrendeze nukta inu, ike nde ya mwando harumwa ye hutuba yahahe, iyo nge onesao ye muhimu, ikao ye daula warenge le suala linu, he namna ikao nde rayi. Mtsuja kaona upande uba harumwa nukta zindji, ngapvo ye nukta wajau, ya ukana harenge shobaha shinu, habushuria wa Komori ntsi pia mwaha wa nyumeni, ro wa Komori wa hundani, ro wa Komori wa he diaspora, sha ngapvo wa Komori. Narendelee, apvo, narendelee hata wananyasi walio iho jumba la mawakala wadjo renga ze antenne. Namna iyo ngamfikiri hama ngaridjo, rais wahe daula mwanama Hamid hapvirilia harumwa le suala linu ilo, ngaridjo bulo nyasi walo iho pale, ili wasuali baadhwi ya madhwamana wa leo, he namna ye sharia shahe, le buku ikao ndo lahola ze kanuni za sharia zahe ntsi ya Komori, inu rambao constitution yahe ye ntsi ha luha ya shimanga. Ilekeza ukana ye rais wahe daula ye uhutubia le twaifa haina djumwa ya raru yaho o mwezi wa décembre, ili ujimlisa izo ikao ndo zafanyishiwa, wajau yaonese ze barnamaji ikao ndo wadjuka utrandziani, rais ne sirikali yahahe ili ubasaua ye ntsi ya Komori. Hazinu mmono ka ye miva pia yahe ye ntsi ika baoni rangu wo msomo, udja wo unono, udja ye maendeleo, ye siasa, na ne sport, diplomatie, ze ndrongoo pia izo zibiriliwa ne rais wahe daula. Sha hama le namna mdjuwao, yo kayitosho, eka wandru wende na udunga ndrongoo hama nda ila, hutuba hama nda ila, yo ka muhimu wandru wapare wandru, ili wandru wadje watsantsaue omnofu yahe hutuba ikao yo ulindwa heni mwaha. Na hamara mwando ngaridjo ulahiki Houmed Msaidié, waziri ikao ngamdjuwa, waziri mzamani, ikao ze wizara ikao ndo yakanazo pia ntsina ushinda uzidhukuru pvanu, sha apvaha ikao ndo ulio ahli mashawiri wahe rais wahe daula harumwa omva wa kisiasa. Monsieur le ministre, salam alaikum. Marahaba mendji pvo mwarikubalia ye mahadisi yanu. Harumwa omva wa kisiasa. Harumwa omva wa kisiasa, bwana waziri, rais haonesa mbapvi havirilia ze nyitsaguzi ikao ndo razipva uso, zinu zahe mawakala, haonesa enamna yo uka wa Komori ngwaona uhuria wa utsungua e wakala ikao ndo watsahao, waonesa ukana waishiliye e mawakala wontsi pia, ili utsaua yelo na barnamaji udjo shinda yafaidishe e Komori ho ujimlifu wahayo. Sha harumwa ze ndrongoo izo ngapvo masuala yadjiuzisao, eba wanu ikao ngwalo kinyume nezi, ngwaona ledji, hau wabuliwa le pandza la ushinda wadjirongole sawa nanyi. Hama neli ridjuwa marahaba mendji, rais wahe daula hasisindia kabisa kabisa ukaya ye sirikali irenge ze dhwamana ze voti zipvire ha amani, ha mastehi yahusu namna ye sharia shahe ze voti shaonesa namna ze ndrongoo za lazimu zipvire. Apvo haina mndru ikao ngwendo harumwa ze voti yawesa hasomo ye sharia shahe ze voti, nguelewa, ngurambuo, nguono. Na rais hamba nono ndo ka ye sirikali haamrisha wake mastehi yahe sharia isho, haamrisha mastehi yafanyishe. Apvo apvaha yabaki ndo ka haina kandida yadjipange, yandjie harumwa ye sharia shahe voti, yaone namna ya udafinze haki zahahe. Yo inikiwa nafasi haina kandida yafanye, yadjipange he namna iyo. Kapvatsi mndru yazilwa, zandisa, kampanyi yandisa, raha karidjashiya mba tabu itsoka yontsi. Na pvanu harumwa izo tsena, inu nkado ya raru, au nkado ya raru, 2019, 2020, na 2024. Ze kampanyi ngazipvirao ndro. Ze kampanyi ngazipvirao ndro harumwa entsi yahatru. Kapvatsi kampanyi yapvira nayi hata. Ngono zipvirao ndro. Ezidjo zedja zepvira harumwa mna mvurano ndeka ze résultats zastoi. Na ho upande uwo tsena, ngaronao ka e CENI ifanya hazi ndjema, ukaya na pvaha ifanya namna ikao haina mndru kangena telefoni, au ngena ordinateur, ngudjo hadjiwono mahala lazimu ya voti na izo. Na ho mva uwo tsena, yapvo e CENI ifanya hazi nyindji, irudi ipara owandru wadjuwao ye namna lazimu wafanye. Yapvo ke, ketsaka ulazimu tsena, usiku wahe ze voti, holiho tsena zinu voti za karibu na karibu, zinu tsi voti nkuu zila, haina wendo yapvo esa djipanga, wandru wadjoshinda, wahime, wawanilie ze haki zahao, harumwa ze bureau de vote. Haina wandru ngwaona ze ruhusa, kapvatsi hata nafasi ya ukaya wake mndru yadhulumiwa, harumwa ho ndjia no hangalia ze voti zahe, ezipvire. Ngaridjuwa ukana, hama ile namna wazenesao, zitabu zo kazikaya harumwa pvanu apvaha kao ndo wandru wafanyao siasa, sha zitabu zo handzo ndjia wakati kao ze natija ziroha, ngapvo ikao wo uhandza wenesa ukana wadhulumiwa. E namnadje ndo mwadjitayarisha nyinyi, ha ila expérience ikao ndo mwayenshi, ili ze ndrongoo zo ziredjei ha mara ya saya. Mani heli nahwambia upande wahe CENI yo idjipanga. Na wapvaha haina kandida ngudjipango, namna yake présent harumwa ye bureau de vote, yaone namna zapvira. Yo watsone ze nafasi. Naam, yapvo yo ngwendo kandida warende. Non, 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 non. Kangwendo kandida mani nahamba, ngandzo ke usa usomo ye code électoral, uone namna ze ndrongoo zakantsi, udjuwe, udjipange pvaho, uwanilie voti yahaho, heze sharia heli zambao. Uwanilie voti yahaho, he sharia heli zambao, rangu usiku we kampanyi yandisa hata wandru wadja watimizi. Eka izo udja uono harumwa izo pia udja uono kanga pvona ndrongoo zitso ndjema, na kweza baki yapvo ndo upveha harumwa mahakama, wakanga pvo mahakama. Na mahakama, mimi uzambo pvanu, tsiparo himilia kandida, Hawahihe ndo pvoha, ndjakiri tsi zidungu hata tsi shindi tsi zibadiliha, haubaliya wo ushahidi, wo kaza nungo zipvire, he namna sirakaona. Donc, na pvo wakati wontsi ka opposant shele, ndjaka mwe. Ngapvo tabu ya saya, bwana waziri, no ka Wakomori kwatsina uaminifu na ye mahakama. Naam. Ngapvo tabu ya saya, yapvo ngwatsukaenda watunge ntsi yahao. Ntsi ngiyo ye namna inu. Pvanu kapvatsi djo, ze ndrongoo piya ngazidjo badilihe eka wandru ngwafanyao, ani ngwafanyao ze pression za lazimu ili zibadilihe. Sha eka ngwambo ka ze ndrongoo zendao na ngorontsi ashe. Riamrishiwa, haina wakati rifanye ndjema, rilazimise ze ndjema ndo zifanyishihe. Yapvo eka ngarihukumu uka mahakama ngayendao nayi. Yapvo ngasina ye dhwamana ra ufanya yena zo ufanya tu mahakama yake wema. En tout cas, ye raisi wahe daula ngufanya yena zo ufanya, nde mahakama yake mema. Ha mwiso, bwana waziri, raisi haka haonesa ukana wandru kaudwa walo kinyume ne yezi wadje watsanganyihe nanyi, ili ze décision piya zirengwa ha faida yahe maendeleo usoni yahe ntsi. Enga wena kalima wadjo ndjeza ho djumwa. En tout cas, ngapvo cadre de concertation. Le cadre de concertation ngiyo yapvo, yapvo nge lazimu wo, yo nge tsanganyao ye makandida piya, ze parti zirengao funvu, haina mndru yambe za hahe, haina mndru angalie ndo warudi wayeshelezane, ili haina mndru yadjuwe zo ya lazimu yafanye wakati uwo. Donc, ngamwamini ukaya ye cadre de concertation pvamwedja na CENI, zitsanganyiha, wandru wezikubali, wafanya hazi ndro, ze ndrongoo ngazidjo pvira ha wastwa, hama ndeheli rahamba zo pvira ndo hata ze voti zidjo pvira. Est-ce que udunga nge lazimu tsena apvaha zipvire ndo djeheli ze voti, ze kampanyi ne ze voti ziko pvira. Marahaba mendji, bwana waziri, kwa kubali mahadisi yanu. Rika pvwadzima na ahli mashawiri wahe raisi wahe daula harumwa umva wa kisiasa, hama nde namna mzidjuwao, raisi hasisindria hakuu harumwa e siasa, minhu harumwa ze nyitsaguzi zahe mawakala ikao ndo razipva uso, hapvo haizo ika muhimu hoka rilahiki ye ahli mashawiri wahe, ili udja rutsantsauwe riwone namna Wakomori wadjo hundra uaminifu hao ne ze nyitsaguzi ikao ndo razipva uso, ili uhakikisha hama ra wasa, ya saya izo ikao ndo raisi wahe daula yandzao ili yentsi ike harumwa amani. Apvaha ngaridjo ulahiki ye ahli mashawiri wahe raisi wahe daula, ikao nde ushuhulani hone zahusu diplomasi. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Marahaba mendji bo mwarikubalia ye mahadisi.